Quinti Horatii Flacci, Carminum liber primus, Carmen tricesimum secundum. Poscemur, si quid vacui sub umbra lucimus tecum, quod et hunc in annum vivat, et pluris age dic latinum barbite Carmen, lesbio primum modulate civi, qui ferox bello, tamen inter arma sive jactatam religarat udo litora navem, libero et musas, veneremque et illi semper haerentem puerum canebat, et lucum nigris oculis nigroque crine decorum. O decus poebie dapibus supremi grata testudo Jovis, o laborum dulce lenimen, mihicumque salvi, rite vocanti.